Do wiere mer erëm, nodeems mer lescht Kéier hei et verkackt haten. D'Schliissfächer kënne mer nach net opmaachen, well mer keng Schlëssel fräigespillt hunn. Mir kruten eng Partie Pärelen an den Eric ass erëm dobäi a mir ginn einfach erëm eran a mir probéieren eist Gléck. Also d'Zil an dësem Part wier dat emol wéinst bis Stage 5 et eventuell ze packen. Dës Kéier si mer. Muss ech mat him dobausse schwätzen? Genau, da kënne mer eis en neien Hack kafen, vläicht fir 30. Ech weess net, ob et eppes fir 30 gëtt, mee. Voilà, stëmmt. Also bei him kënne mer da bëssen eis Hacks upgraden. Kucke mol wat hatt hei Ëmmer wann sou der aus dem geet. Tuerm kommt, eng Kéier kuerz bei d'Marina goen an ofchecken, ob ee vläicht sech eppes Neies kafe kann. Mir man hei jo och en easy run, ne? Mir spillen et eemol duerch an dann ass et gutt. Spéider muss een natierlech op Rüstung verzichten, mee dat ass halt eppes fir dann Déi, déi wierklech 100% wëllen tryharden. Sou, wat interessant ass, ass, hu mer eppes fir 30? Ech hunn elo Méi Rüstung. Méi Rüstung, dat war virdrun, hunn ech gemierkt. Dat war bei mir d'Schwieregkeet, wann ech eng Kéier liicht ugetockt gi si virdrunner, do Ja, huet da bass dann, scho direkt, do wann déi huet Grouss et kommen da schonn, mat ja, hirer dommer Nues. ja. Dat gi nach Salt-Momenter. Also Ja. ech weess lo net, wéi de Ben hei sech duerchkämpft, mee. Je nodeem mat wéi enger Waff een do ënnerwee ass, dann kommen Ja. e puer Salt-Momenter op. Also ech hunn d'Zil net un déi Grond gesat fir et eng Kéier iwwerhaapt duerchzepacken an engem normale Run. Méi spéit wäert ech vläicht nach heiansdo fir mech mat anere Waffen, wann dat iwwerhaapt méiglech ass, et probéieren oder esou. Mee wann ech dech richteg verstanen hunn, muss mat engem Duel, Dueling oder wéi heescht déi Waff do, scho méi einfach déi ganz Story elo hei duerchspillen, wou mer déi am Ufank hei krut hunn. Wéi eng Waff bass du sou main drop a wéi eng Waff spills du am gäerste Split? Mam Klex hunn ech ëmmer déi Standard Déngens Klexa. do hunn ech gespillt. Standard Klexa, ah jo ok. Sou, mer maachen dann hei erëm déi éischt Etage bal. Jo voilà, dann villäicht villäicht gi mer mol fir eng Dronefäegkeet. Ech hunn elo mol eppes ausgewielt wat no Ok, méi dann ausgesinn huet. da gi mer op Damage, dat ass och cool. An hei weisen se dann nach schéin dréchen, wou mäi Rekord war. Also dat, dat gëtt schonn e witzegen Let's Play fir iech. D'Zil war et bis Switch 2 eraus fir dat do ze packen. Kann ee gespaant sinn, mee elo gesinn ech, et ass net ëmmer déi nämmlecht Stage déi ee mécht, Nee, et ass déi ofwiesselnd. d'Etage, d'Etagë wiesselen sech of. Okay. Et ginn Etagen, déi ginn et nëmmen am éischte Sektor, am zweete Sektor oder am drëtte Sektor. Mee et ginn och Maps, déi early kënne kommen, awer och late, Ja. am Late Game. Da erënnert mech bësse wann den Nick an der Zäit Melee ëmmer gespillt huet an verschidde Melee Charakter huet misse spille mat sengem Mod. Ech weess wann s de der erënnere wou en deelsweis Krämpes hat, wou e säin Melee One alles gefeelt hat. Ech weess Jo, net. dat war och sou een vun der Community opgebaute Ja, Roguelike am ja. Melee halt, also jo ass gutt domat ze vergläichen. Mee mëttlerweil si mer da sou wäit ukomm, dat d'Spill eis einfach och do da sou gëtt. Ech sinn éierlech mat iech, ech hunn nach net oft sou Modie gespillt. Ech mengen dat kann den Eric confirméieren, wat Let's Play méisseg ugeet, mengen ech net dat villes dobäi war an déi do Richtung. Sou. Vläicht nach eng Informatioun un d'Zuschauer, Du spills ouni Bewegungssteuerung, ne? Se ass u, mee ech spille sou sou steif Okay. spillen Ja. ech mat den Hänn Okay. einfach am Sënn vun. Also. Ja, do si mer erëm bei engem Cut. Heiansdo ass et eben, dat ee beim Let's Playen gestéiert gëtt. Den Eric hat dat grad sou gutt wéi ech. Mee et ass nach net tragesch am Sënn vu mer si eréischt an der Ufanksphas hei vum vum vun eisem Versuch, sou datt mer dat Ganzt hei elo kënne erëm matenee starten. Eric ass awer nach bliwwen déi Zäit wou ech elo hei fort war. Jo, ech sinn nach do. Moien. Hallo. Ja, also schon witzeg Feststellung, dat mer einfach random déi verschidde Stagen hunn. Kéint och fir Speedrun erëm ganz interessant sinn am Sënn vun wat ass de perfekte Run am Sënn vun wat kënnt fir d'éischt drun, wou kann een am mannsten Zäit, wat ass méi kniffleg. Vun dohier kinnt dat Ganzt awer fir d'Zukunft nach ganz interessant ginn. Mee esou ass et wéinst fir iech Ofwiesslung am Fong. Ech spillen permanent dat nämmlecht, just dir hutt ebe verschidden Levelen wou. Ok, wéi witzeg, hien hie mécht e Kappball, mee schéisst e mer dohinner. Ja, ja, déi spillen esou e bësse mam Ball. Mee déi déi hu mech jo guer net elo gefokust. Ah ja. Ech weess net ob s Déi gesinn mat hues. Speed. Jo, déi hunn déi Einfach déi Rekord déi hu mer Speed. gehollef. Ech Einfach war ech Ronaldo ech war gewiescht. ech war elo schäisegal hei. Si hunn einfach do den Match fir mech gemeet. Dat ass jo cool. Kopfball und Tor, géif ech mol einfach soen, géif déi Däitsch soen. Déck fein. D'Dronebatterien Häufigkeet hat gesot wär méi wichteg och huelen ech un. Äh, ja. ja genau, déi si ganz cool. Äh, D'Dronenbatterie Häufigkeit brauchst du lo nach net sou. Mhm. Well kéints du eventuell d'Lauftempo erhéijen. Ja. Du hues leider e bësse mer Delay, ech hunn dat awer net scho rëm geholl. Äh, D'Glücksbombe sinn déi, déi am grénge Beräich ah. zimmlech cool sinn, well se der halt sou extra ah. Damage drécken. So, hei muss man nach erëm Saachen zerstéieren. Oh Gott, déi kommen och scho vun hannen hei. Holy shit. Also dat ass heiansdo geféierlech, wann s de op eng vun hannen dann Kollegen hues an du keng Faarf kritt. Dat ass net sou cool. Ja, also an dem Modus ass et halt wéi bei Salmon Run, dass een halt och ëmmer muss probéieren seng Base ze hunn, Ja. fir ze flüchten an alles. Ja. An äh, ja. A wann een déi net huet, hu mer e Problem, wéi et ausgesäit. Dann huet een e Problem. Spéider kann een sech nach e bëssen aus der Dat huet der, dat huet der, dat huet der elo erëm gesinn hei. Dat huet e bësse witzeg ausgesinn, mee nach ass näischt geschitt. Mir hunn och elo Beyblade hei. Kuck mol dat bësse méi besser ze maachen wéi lescht Kéier. Nee, an huet direkt schonn Géigner hei virun der Schlupp. Sou. Dat ass dat do, den Drohnenanzeiger, okay. Dat déi an d'Lut geet, oder wat ass dat do? Dat gesäit scho witzeg aus. Ja genau, déi fëllt d'Dron op an ëmmer wann d'Dron voll ass, dann aktivéiert se halt eng Fäegkeet. Problem ass, du hues halt keng Fäegkeete fir deng Dron, also Also et mécht dat halt am Moment näischt. Jo, mir hunn et krut. Et huet zwar ee Moment bëssche erëm kriddeleg ausgesinn, am Sënn, wéi giff mer eis Hiem nei wasten. Mee vum Gefill hier mengen ech, muss een einfach dat do méi oft spillen, dat een einfach och méi Liewen huet. Fir mäi Fall mol, denken ech, da kënnt der iech sécher eher zum Ziel. Dat heescht hei Klecksrate Hauptwaffe wär verlockend, mee wann ech gesinn d'Belounungen sinn awer scho méi interessant hei ënnen. Den Dron. Just dass d'Dronenladung halt och rëm näischt bréngt, well ee keng Fäegkeet huet. Dat heescht mir hunn awer hei eng Situatioun, eng Situatioun, mir kënnen och hei zu einfach Leveln maachen. Verstinn ech dat richteg? Genau, am Ufank ass et halt wichteg, dass een halt déi Fäegkeeten, déi een huet, mat deenen een schafft. Spéider, wann een halt alles huet, kann een gären och d'Dron verstärken, well d'Dron dech och rette kann. So, kucken mer eis dat elo hei un. Also do Stage kenne mer schonn e bëssen. Ech mengen ofwiesselnd Stagë ginn elo keng groussaarteg. Nee, nee, also mir wäerte ganz oft déi nämmlecht Levelen. Nämmlecht Levele gesinn. Ja. Mee och elo rëm hei. Ech weess net wat dee Fësch gefëmmt huet. Dat ass de Ronaldo. Mee dee geet einfach de Ball sichen. Deen, deen ass deem schäisegal. Ja, déi ginn de Ball no an heiansdo spillen se en halt. An d'Zil eran. Dat So, kuck, da mécht ech, ech maache mol eng Kéier elo hei näischt. Den Strikers-Fan. Ja. Also ech wëll jo näischt soen, mä déi maache mer elo grad d'Level hei fäerdeg, ja. Ja. Ok, lo, lo muss ech awer eng Kéier Arbitter spillen. Lo kënnt de Schiedsrichter hei, lo gi mer se mol e bëssen hei nerven. Ja, das, dat war ze vill Spill op engem Ball. Mee lo, lo si se domm. Mee dat wär elo witzeg gewiescht, wann ech näischt hätt misse maachen an ech hätt einfach d'Level Luigi-méisseg hei gewonn. Mee déi hellste sinn dat do net, dat si mer eis eens. Also scho bësse witzeg, dat se do sou, ja wou ass dann elo de Ball higehäit, Kolleg? Ah erëm dohinner, villmools merci. Sou, geet eriwwer domadder. An dann kucke mir iech si hei an d'Ziel ze fannen. Also de iech si sinn net déi hellsten déi dote fëschen. Nee dat si mer bei engem geholl. Sou, dat hu mer hikrut. Hei ass e bëssen esou eng Ironie beim Ganzen, erëm esou e bëssen Nintendo-Humor, dee mer awer ëmmer hei erëm zréckgesi bei esou Saachen, fir esou eppes ze programméieren. Well ech war hinnen deene schäisegal, ech hätt de ganzen Dag elo hei kënnen iessen an Kichelcher esou maachen an jo. Rüstungshäufigkeit menge wär méi wichteg och erëm hei. Also dat ass scho witzeg, dat einfach sou einfach Dénger dann op eng Kéier méi wichteg hei ze ginn, well Sekundärverbrauch, ech weess net wéi s du et gesäis, mee esou vill Sekundärwaffe benotzen, jo, jo, an also richteg brauchs. An Stoosswirkung brauchs de eigentlech och net, well deng Waff keng Stéiss ofgëtt. Dat heescht, d'Spill geet eis scho bësse sou eng Richtung. Vläit hu se gemierkt, ok, den éischten éischten Try war scho sou katastrophal, en huet déi 5 Etagen net gepackt gehat. Dann kucke mer, wat elo dobäi erauskënnt. Ech kucken enk op d'Zäit, mir si lo bäi 6 Minutte réischt. Mir hate virdrun 3, 4 Minutten, dat misst ok sinn. Mir maache virun. Kucke mer vläit bis Stuf 10 an dësem Part ze kommen. Seet e warscheinlech a wäert dobäi verkacken. Sou, wat hu mer elo hei? Mir musse rëm Bowl, also iech si mer elo haut Bowlingkugelen extrem vill. Ech huelen de, ech ginn emol do aus, wa mer se elo vill hunn, wäerte mer méi spéit bal keng esou Levele méi hunn. Oder wat mengs du? Jo, dach, dach. Also op all Etage ginn et awer ëmmer Levele mat aller Aufgab. Bon, ech denken hei kann en och futti maachen ne, an der Mëtt. Ja, ja. Ass och vläit méi clever. Sou, muss mer och, wann ech dat do richteg gesinn, fir mol hei déi éischt anzedanken. Sou, an dann leeë mer eis mol vläit richteg un. Mir leeën se, schéissen net erof, mä ginn hei säitlech. Dat do kinnt awer si mer hei elo net erëm den de Goal klauen, kinnt dat do e Goal fir eis ginn. Soss spëtzt Futtballmodus haut hei an dat hu mer gepackt. Mee et ass scho witzeg, wéi se einfach do esou programméiert sinn. Normalerweis gi se op op d'Persoun selwer, ech sinn deenen egal, déi si sou Futtballs-Keelefanatesch, nenn ech mol einfach, net schlecht programméiert vun den Entwéckler. Sou, domat hätt mer e perséinleche Rekord erreecht. Dat heescht Mindestzil fir en Let's Play opzepackt. Nee, just kidding. Also mir sollen, mir mussen nach 25 Etagë maachen. Et ass nach villes virun eis. An dat, dat ass och sou witzeg, wéi Perle falsch geschriwwe gëtt. P-R-L-N. Ech weess, wéi hues du dat am Däitschen ëmmer aus? Jo, ech hunn et ëmmer Perlen Ja. ausgeschwat. Ech kennen zwar och Let's Player, déi P-R-L-N gesot hunn. Oder Dat heescht, ween no 5, Etage 5 eraus geet, dee kritt einfach 500 Mimo, Mimoneten. Mimoneten. Hallo, ich Ja. mag Mimoneten. Ja. Dat heescht, mir hunn einfach elo eng Passage, wou mer ëmmer e bësse méi farme kënnen. Wann s de 5 Level gepackt hues. Genau, Äh. dann kritt een halt méi an den Hex ze kafen. Ech huele jo mol, gi jo mol dovun aus, datt vill Leit heiansdo dat wierklech dann och sou gemeet hunn, à la ëmmer bis Level 5 an hu sech express zerstéiere gelooss. Ja, Sou. genau, dat si sou effektiv Strategien. Explosiounstousswierkunge brauche mer mengen ech och net. Faarwe-Glückskombo, Pressstosswirkung. Ja, dat hëlleft eis och näischt, well mer keen Heihammer mat Pinsel hunn. Wann Ech. s de d'Pressstoosswirkung hëls, da muss de halt mat dengem B-Knäppche schaffen, Ja. well du spills jo Duelist, Ja. dat heescht du hues halt Ja. den Hechtsprong. An. Ech giff halt Orange huelen, Ja. Färbeglückskombo. Ja. Da kann ech nämlech dat och gläich eng Kéier erklären. Voilà, ech wielen dat och, well. Während du spills. Dir, dir, dir hutt gesinn, ech benotzen de B-Knäppchen net. Et ass jo am Mario Kart, do hunn ech en och ni benotzt, soen ech ganz éierlech. Et gëtt net gebremst. Nee, hei gëtt net gebremst. Sou, du kanns e bëssen erklären, wat s de erkläre wollts. Ok. Wann der elo oppasst an de Ben e puer Géigner besiegt, dann gesitt der uewe lénks ass e Kombometer deen optaucht. An wat ee méi Géigner um Stéck halt an enger gewësser Zäit besiegt, wat dee Kombometer an d'Lut geet. Dee kann een nach steigeren, am Moment geet e bis 10, kann awer eropgoe bis op 50. Wat de Kombometer méi héich ass, wat méi wahrscheinlech ass, dass den Item, eng Rüstung oder eng Bomm halt droppt. An den Effekt, dee mer elo dropper hunn, deen huet halt einfach dofir gesuergt, dass een halt d'Wahrscheinlechkeet bei méi gerénge Komboen ass, dass halt sou Items optauchen. Dir hutt elo grad gesinn, do ass eng Batterie opgetaucht, déi hätt net missen optauchen, ass awer opgetaucht, well, jo, d'Odds gestëmmt hunn, soen ech mol. Dat ass d'Erklärung zu de Kombo-Dénger. Domat kann een halt spéider ganz cool Saache man, well wann een déi Glécksbommen mat ausgerüst huet, déi, wann déi en Géigner hillen, dann zielen déi natierlech och de Kombo mit. Dat heescht, kann een packen. Ech weess net, fir 10 Sekonne laang op dem 50er Kombometer ze sinn an dann halt wierklech richteg ofzeraumen. An jo, wéi gesot, dat ass ee ganz wichtege Punkt, deen ee sech an deem Modus muss verhalen. Falls dir nokuckt an Problemer bei dësem Modus hutt, dann hoffentlech huet dat e bësse gehollef. Ganz gutt erkläert an ech hätt kee Plang gehat wat et gewiescht wär fir dann, sot ech der ganz éierlech. Jo, muss een awer och soen, wann een dat déi éischt Kéier sou liest, versteet een och iergendwéi nëmme Bahnhof. Jo, well ech hat fir do duerchlies an. Direkt beim éischten Liesen gecheckt wat elo genau gemengt ginn ass, awer jo. Well een mat deem Modus méi vertraut gëtt, wat en halt och entre guillemets méi einfach gëtt, well een weess wéi eng Faarwen passen zu mengem Playstil an alles an jo. Kann ee Voilà. sech cool Saache bauen. Mach een elo bei der nächster Passage, sinn ech éierlech, géif ech et D'Regeneratioun goen. Ja genau, da gëtt dein Tank méi schnell opgefëllt. Wat, wat mer elo nach net erwähnt hunn, ech meng de Ben weess dat zwar och an dir wahrscheinlech och, mee all zéngt Passage gëtt et natierlech keen, keng Aufgab, mee e Boss, ee vu 6 Stéck déi kënnen optauchen an op déi muss ee sech natierlech och e bësse virbereeden. Well déi natierlech och bëssen aner Aufgaben hunn. Zil wär et elo haut bis bäi de Boss ze kommen, Den Cliffhanger. éischte Boss ze entdecken. Jo, also bis bäi en ze kommen an dann am nächste Part, hehehe, kenns meng Oh Ticker Eric, nee, oh no, ech oh waarden drop, nee. am nächste Part gi mer dann e Cliffhanger maachen, muss jo e bëssen hei sou gespillt gi mat de Leit. Majo. Mä mir kucken, mir kucken wéi mer virukommen. Ech denken à la limite, wa mer dat hei elo rucki-zucki geet. Ech gesinn awer elo hei ass och eng Passage, déi wäert erëm e bësse méi eekleg ginn. Ok, do kommen elo keng Géigner erëm. Dat heescht, do hu mer elo Chance. Jo, et tauchen elo och keng Géigner méi op, bis dass déi Rakéit den éischten Checkpoint erreecht huet. Dat ass och sou eng Ofsécherung, déi ee vläicht am Ufank net weess. Mee réischt wann den Checkpoint dann erreecht ass, da kënnt déi nächst Well u Géigner. Dat ass zum Beispill och e Level, deen halt nëmmen op den éischten 10 Etagë kann optauchen, Ja. well deen halt nach relativ beginner-friendly ass. Mhm. Just wann ee keng Ahnung huet vum Ganzen, dann voilà, gesitt der dat heite lo. Sou, bëssen hei erëm opbotzen an dann geet et virun. Muss just kucken, wéi zum Däiwel komme mer do erop. Mir hätten och kënnen den de Lift benotzen, mee mir sinn do e bëssen al dran am Sënn vu mir ginn d'Trap erop. Sou, an hei denken Dann ass ech, et éischter jo. jo, mir trauen der moderner Technik net. Dann hei hunn ech un, dat do war et elo schonn. Dat heescht, mir sollten hei duerchspammen, Jo genau. bis dat nach Dréck ukomm einfach ass duerch an an dann, jo. si mer duerch. Okay. Also jo, Beginner-friendly, Lucky Seven kéint ee soen. Ja, et ass halt mat den Tierm muss een eens gi fir erop an erof ze kommen. Heiansdo hat mer am éischte Versuch jo schonn wierklech Schwieregkeet, dat do hunn ech e Päckel Géigner hannert mer gehat an jo. Dofir denken ech, dat mer elo hei kënne viru maachen an Stunt-Attacke bréngt eis och net vill, géif ech vum Gefill hier soen, well mer déi guer net hunn. Drohnenlader-Turbo. Ass och lo net sou interessant. Rüstungshäufigkeit wär da scho erëm méi wichteg. Wär scho net schlecht. Natierlech. An do spille mer eng nei Aufgab, déi mer hate mer elo nach net. Mir probéiere bëssen Heavy Mode awer Op ze maachen. schwierig, schwierig ass ëmmer nach machbar, mee et ka sinn, dass mer elo eng tricky Stage kréien, wou een e bëssen e Puzzle muss léisen. Vläit ass dat elo erëm de kuerzen Verloscht virum Final Boss an da kräischen ech an dann ass d'Part eriwwer, wee weess. Dat ass och nach sou eppes, wann een natierlech déi éischt Kéier op där Etage ass, kennt een den Numm net, well Fragenzeichen do sinn, mee spéider am zweete Run, am drëtte Run, dann hunn déi Etagë schonn Nimm, wann ee schonn eng Kéier do drobber war. An da kann een, weess een sou, ob dat sou eng Zon ass, zwou Zonen, wéi eng Aufgaben et sinn. An Grad déi hei, also dat ass jo dann do Herrschaft, do ass et natierlech ëmmer cool, wann een nëmmen eng Zon ze verteidegen huet. D'Aufgab hei ass et natierlech déi Zon wéi an Herrschaft am Ranked anzefierwen an se dann iwwer eng gewëss Zäit och agefierft ze halen. An der éischter Stuff sinn dat normalerweis sou 6 Sekonnen, eng Minutt. An wat wat ee méi héich am Tuerm ass, wat do. méi Checkpoints souzesoe bäikommen. Gëtt dës Zon rëm vum Géigner ageholl, da geet den Timer natierlech och rëm rof. Packt een et awer bis bei ee vun den Checkpoints, hei gesi mer an der Mëtt ass eng 35, kënnt de Ben lo dohinner, kann en méi hannert déi 35 falen an huet dann halt déi éischt Halschent automatesch gepackt an déi zweet Halschent muss een dann nach eng Kéier eng 15 Sekonnen duerchhalen, bis dass dann Schluss ass. Dat ass basically de Modus. Dir gesitt hei, d'Zon ass ageholl gi vun de Géigner an doduerch geet den Timer vun 48 rëm zréck op 55. Et gi Maps spéider, déi kënne zur Verzweiflung kommen, well dat si Maps, déi sinn net fir all Waff geduecht, net fir all Fäegkeet geduecht. Mee jo, dat gëtt nach ganz witzeg. Äh, Fischerment fir mech ginn ech scho bal soen am Sënn vun sou dat do misst gutt lo sinn. Komm komm voilà. Herrschaft sinn och ëmmer déi fliegende Fische do, déi muss een halt ophalen, well déi fierfe vill ze vill an. Dat ass gutt dat ech hunn, well ech hunn elo mech gutt misse konzentréieren, dat dat do klappt, well et war awer schwiereg, et war schonn erausfuerdernd, well all Kéiers an der Mëtt déi blöd Ramp do an d'Lut gaang ass, déi mech dann ze trollen. Mee An war nëmmen eng Eta äh, ne engem eng Zon, ne? Ja, ja, dat wollt ech, dat wollt ech lo fir mech net ze vill hei mental. Et war schon eng Zon, do souze se scho 15 Minutten drun ja. an sinn dann trotzdem gestuerwen. Hei géif ech och op Glückskombo goen, denken ech, well dat jo. Äh, d'Färbe Glückskombo, genau, genau. Denken, dat anert mat klebt. Well dat kéint och interessant mat der Klebetinte fir déi méi lues ginn. Klebetinte ass och extrem staark, ja true. Eigentlech kéint een d'Klebetinte huelen. Dat mécht d'Géigner natierlech vill méi lues wann se an denger eegener Tint sinn an du hues da vill méi Reaktiounszäit. Ech ginn op Klebetinte well dat kéint méi wichteg sinn. Klebetinte, yes, let's go. Da kucken ech op d'Zäit, mir si bäi 18 Minutten. Mir hate virdrun 3 Minutte virum Cut, da géif ech awer eng Kéier cutten an huelen awer virun op hei. Um Stream. Yes. So, all Portaler zerstéieren hat mer elo eng laang Zäit nëmmi. Kucke mer dat emol hinzekréien mat 3 Portaler. Dat ass jo ëmmer dat Schéinst, du muss d'Portaler mol ugräifen, fir dat iwwerhaapt och d'Géigner eraus ze ploppen. An hei hu mer jo schonn d'Situatioun, den éischte Portal ass gemeet an et ass mol kee Géigner do richteg rauskomm gewiescht. Do sinn nach emmer geféierlech mat hirem Jump Move do deen se nach zum Schluss hunn. Ja, ja, An ech ja. gesinn wann ech heiansdo d'Saachen aus de Këschten do mer siche ginn, däerf ech net ze laang leie loossen, well herno verschwannen déi. Dat ass dann e Feeler deen ech, wou ech muss drop oppassen. Sou. E bëssen eng schwiereg Situatioun hei dat mer eis agekesselt hunn. So, da kënne mer ja damit viru maachen. So, nëmmen nach eng an dann féiere mer eis hei e bëssen op. Ginn eng Kéier erop. So, dat do war e bëssen e schlechte Move vun eisem hei. Do mierkt een, datt en den hei éiweg net gespillt huet. Ech weess, d'Butterknitter, also d'Lena huet deen hei am Ufank esou krass gespillt, mech deelweis komplett do hops geholl. Also dat war wierklech, do hunn ech nach en Trauma, dat huet elo eraushéieren doduerch. Sou, kréie mer déi lescht Bull hei hin? Oh, et gëtt nach eng Kéier interessant, well mer hei e bësse Kollege fonnt hunn. Uah. Do war scho e bësse close an dann hu mer et awer hikritt. E bësse Spannung hei nach zum Schluss vum Part gemaach. Deng Etage ass gepackt. Ech hoffen dat ech lo e klenge Cut kann maachen am Sënn vun dat mer eng kuerz Verschnaufspaus hunn an dann jo kënnt de Cliffhanger fir Youtube. Déi fir Twitch dobäi sinn déi kréien nach e bëssen Entertainment am Sënn vun dat et viru geet. Yay. Op dëser Plaz soen ech dann dem Eric e Merci fir d'Dobäi sinn. Mir mierken hei, et ass e miest Gefill wat et huet. An Bosszäit dann am nächste Part. Bis Voilà, dann. bis dann an ciao ciao.